Tá mise an seo bhrúch na lifa I grílar bhaile átha clia. Áitiúil an éile litríochta Gaeilge imream faoi lán seol. Mar chuid den éile tá mór íthe ceol is filiíochta ag tarlú sa Grand Social, agus ba íon na mór le rá is saoil litríochta na Gaeilge ann lena gcuid saothar a thaspáint. Glowningeald. Drapan gealach na gwynlach, dreamer durcha gabor na hithe. Tisliam. Hark no na chapel or gauna, fuilag for a galen fui chush. Rogan geag a garv a grime ar mochuid gruige. Smeiden an glawn glasaram. Bunny Memram shares a gavilis cocker goes fishy the rune ogin a goni litríocht na Gaeilge cur ar an ardan, a grílar na cocker shaw among clear or valachil vanach. Sciach ial. Da yera da yalaga. Da luche da alta. Es alin da vlahana. Da yega tani kula. A daran shanis. Jerhin gul makuj danti paistúil in amani chebi achas moilum iad a bheith liricúil. Is moilum rím agus rihim agus form mar jerha agus beidir gur rud cinál sonianta nó gur trethe sin a bhíon ag daoine atá ag tosnú amach sa céird achas moilum sa dantaí a bhfuil cuma dantaí orthú is moilum sin de sin más ra táhachtach agam. Níor hiúil sé amach an daras, níor hiic sé fún ar farige. Bhí pollan a bhucaid agus líbar a lár, ní ord sé dar a lór sé. Níor thóg sé a ceannaréist, níor ach sé hart an seomra, an sé as ciúine, a sé as plúine, ní ord sé dar a lór sé. Tugann siad cíal dit is tú in áras. Tugann siad companiach dit is tú an drálas. Tugann siad bóthir do da lá geal ag tra. Tugann siad díd an domig fáinneach siar an chul de sac ag rá. Gam leis gael méid, an bhfuil €2 at. Good morning. Filiet lawr tá gist, filiet. This is when you ceol with us the vocal, agus rock filiet tá corre it's just filiet lawr traditional way. Tá filiet nachla. Yeah. A just being dini order ag just smack the corre on the election. The bar attention tal going to hig friend. Future sa kin of bait, but I'm fine you can a halshin and gala dinner. The hip and hemperoo that a bugger degger dinner cake will me tiny time big slogan the touch is a goal in the hall of matters Taraka have tobak and bars. One is more guest na fella a wine and eine bliana. The degree her nude on loch fechene, August the winch in a cheer show. Go biocht agus bacha buintle litríocht na Gaeilge, agus go scríbhní ar ardchaidin agin gofoil, sin an bunteachtarach atágin. Nor a big carotúir, sa dúirt mó amí lamsa, culatí, tabar an isca, cathó marijuana. Síma nora, símas dúmach ragal, síma nora dúmach stórin, tá mis a guntin rallag. De réir an méidir bhíle feicáil anocht tá saoil na litríochta Gaeilge I mar Atlánta go fóil. Agus ba imream ag tuairt ordáin do céir na scríbhneoireachta agus filiíochta le blianta fada róin. Mille buenas, sí, Hawaii.